A hmasa takin viewer hai le mipui subscriber hai popo in mi lo hriet thiemna ka hang ngen a. A san chu, news tieng hai hmatlut bika content neia hma ei lo lak hlak ti khawm ei hriet seng a, ṭhen mi tam tak chun news hai in lo beisei zing, in lo inchan zing lai khawmin, hieng ang ei vlog-na mani poimawna lei, hieng ang lawmna siemna tieng pang hai dam hi ei hung upload hlak zau zau hlak leiin in mi lo hriet thiemna hmasan ei hang ngen cheu ni sien la. Chun hi vawisun chu ei tum lo ang deu ti inla, Pathien malsawmna le mani thaw inrimna leiin hi kan umna kan location hi Thingdawl a nih a. Chun ei hriet seng angin hi ei pi hi in hmu seng ei ring a. A bik takin hi Hmar nauhai popo chun ei hriet seng a. Ama hi HSA mother ti hi la lo ko. Mothers of HSA. Mother of HSA, aw. Khang khan ei lo ko a ni ta. Chu umzie chu unit tin hai, hmun tina um aiin in lo hriet nawl thei, amiruokchu general le joint headquarter popo a hre naw hai chu leng lai chan te lei ti maw. Chu umzie chu ama hi mi inphal em em le iengkima Mizoram sunga khawm ni sien la nasa taka hma mi lo la pek hlak a ni leiin, tlawmte vawisun hin ama insung thila lawmna program a um leiin chu lawmna program-a chun ka zun lang ve a. Chuleiin chun a video hai program, zan program hai khawm ni sien la, hla sak thiem hai khawm a ko ni awm tak khan ka hriet a. Hla sak thiem khawm i ko maw. Hla sak thiem hai khawm a ko a, chu program hai chu zana ei hung suk, zan program-a ei hung suklang ding a nih a. Chuong hai chu ei lo fe theina dingin a hma hin ama hi indonna zuk nei ta, ieng tiang taka program hi a huoihawt am a hmang am ti chu ama inthawkin ei hriet ding ni raw se. Annawleh pi chibai ni sien la maw, hmasa takin. Vawisun hin ring lo deu khan kei khawm i mi hung fiel a, lawmum ka ti ngawt el a, amiruokchu i mi hung fielna san kha a kip a kawiin maw ti ngei ti ka lo hriet naw a. A san tak chu ieng ang am a ni ti kha i mi hril pek thei dim? Chu hma chun nangin self introduction ang mi hang nei pek la maw. Aw. A lawmum e. Heng ang hi kan thleng ang tih pawh ka ring pha lo va. Tiang anga media te lampang pawh tiang maw. Aw. Rilrua pawh awm lo kara vawiin zing khan hei kan program hrim hrim a hi chawp leh chil thil a nia, kei pawh nimin piah lawka rawn thleng chho ka nia, ram lama awm ka nia. Kan nau Lalrindika hianin, ani hi Lalrindika hi history dang a nei a. A pa, a nu leh, a pa, a nu hian a boral san tawh a. A nu hi ka u fanu a nia. A boral san tawh a. Kei ka chhang chiah hianin Lalrindika hi a enkawl a. Hei, ti hian matric meuh a rawn zo ve hi kan lawm lutuk a. Chawp leh chil deuha program pawh hi siam a ni a, ka u. Engtin nge kan ti ang tiin tun kar khanin kan rel chawp chuk chuk a ni mai a. Chutiang chuan chawp leh chil deuha program hi awm a ni a. Amiruokchu eng nge ka ti ang, vanneihthlak takin malsawmna kan dawng a, artist lampang pawh ni rawh se. Pi Lalsanglien Inbuon leh Jedidia Zote ka zuk phone a. Min lo zaisak thei, min lo zaisak hram teu tlawmngaiin tiin sum leh pai pawh phut lovin ti hian, hnam hruaitu in ni a, ti hian nangni nei tina lam lam ni rawh se, hnam tan chuan ke kan pen zel e, hnam hruaitute in nina tiin mi zah deuhin min lo chhang a. An rawn kal thei pawh ka rin lo karah ti hian an lo kal a. An chungah pawh a bik takin hnam an inpeknaah hian lawmthu ka sawi a. Hnam tan e, tangkaina nei lo mah ila, HSA hruaitute kan lo nihna min zahderna, min zahderna hriain a tak ngei an rawn tihlannaah hian an chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi a. Chutiang chuan sum leh pai pawh engmah pek tur kan nei lo che u nia ka tih pawn a ngai lo. Hnama i pe, nge i contribute kan hai bik lo va. Chuvang chu kan ti ve thei a ni tiin min rawn chhang a, ka lawm khawp mai a. An chungah pawh ka lawmthu ka sawi ni tel bawk se. Chutiang chuan a nu hian a boral san tawh avangin kan pa hlawm taka hi Lalrindika a nia. Ti hian a pi te ho hian ti hian program chawp leh chilin kan siam a ni deuh ber mai a. Tiang hian a spot hmun hi a ni chu. Kan sawi zau leh lawk tiang aw. Aw, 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 hei, ti hian hmun dangah han tih dawnin keini kan picnic spot a ni a. Hei hi Tunah hian hna la kal lai mek a ni a. A fel fai lo em em a, tunah pawh chhak lamah phei khi chuan hnathawk te an la awm rem rum a nia maw. Chutiang chu a nia. Min cover sak nghal ula. Ka ti khawp mai, kan lawm ngawt ang tih kha ka sawi tel duh bawk a ni. A nih, a ṭha. Chun viewer hai le mipui hai nin mi lo hriet thiem ding pakhat a chun Pi Zoe Zote maw. Ama hi Zote Hmar indik tak a ni aw. Duhlian ṭawng a hmang leiin maw. Ngai mak naw ro. Chu umzie chu Chinte a seilienna a ṭawng hmang naw kha chu ama ta ding khawmin hang ṭawng dawk kha mi viewer hai le mipui ta ding um an fim thawna nin ngai el thei maw. Hei thiem naw ka zuk hril umzie tak chu. Kha lei khan Duhlian ṭawng a hmang lei hin ngai naw tieng ngai naw ro. Hnama mi inpe em em a nia tun. Zuk ti ngei te ei artist hai a zuk inchah dawk thei a nih. Ti ngei te Haflong tlang an tawk a ni lai kan location hi Mizoram Kolasib District Thingdawl a nia. Haflong a mi hai an chah dawk theina san kha ieng lei am, a hausak lei a ni thak naw maw. A tlawmngaina, an hnikna, ei artist hai a chawimawina a nih pakhat ve a maw. Chu lei chun in lo hriet thiem ei ngai a nih. Chun, a zuk hril ang khan hi lai hi a bik takin Kolasib District area sunga um hai ta ding chun hi lai a picnic spot hi, nakie lei hung cover ding ning a ta, ei lo hung hril pei ding ning a ta, a hmun hi inhawi em em el a nia, family khawma zuk hmang thei a nia. Chun, ruol cham mani school tieng panga thawkna nei hai khawm ni sien la, school tieng panga hai khawm ni inla, zu insukhlimna zuk hmang thei a nih ti kha ei hang hril nghal ni sien la. Chun vawizan hin program hai khawm a la um ding a nia. Ei lo cover vawng ding a nia. Chu chu ni sien la, ei pi hi hnama khawm an hnik em em a, ei hnam mi lien mi lal hai tu lem hin ka hriet dan a chun Sinlung Hills tienga ei hnam ṭhuoitu lien tak tak le ei council tienga ṭhuoitu lien tak tak hai khawm an hung thla thei ngat ding a nih. Chu chu po a khawm chun ei sut thiem a ṭul a nih. Ieng leiin am ei ti chun hnam hi ei inhnik a, hnama hin hma ei lak pha chun a tu tu khawm ei inkei khawm hlak a nia. Chuongchun vawizan hai khawm hlim deuin program ei lang hmang ding a nia. Chu chu ni sien la maw pi. Thil pakhat la zuk indon nawk ka ti che. Nang hi HSA a maw hnama hin in hmang ti ei hriet a nih. Chu laia chun chance la zuk ka ti maw. HSA hi hnama hin iengtik a inthawka lo inhnik ṭha am i na, lo inhnik thar am i na, hma lo la am i na ti hi mipui hriet dingin maw. Aw. Oi, a kum han sawi dawn ila ka hre chiang chiah tawh lo zo ang te a ngai ang a. Ka hriat dan chuan Joint Headquarters President hi term sarih vel ka chelh a. A hmain Treasurer nge Finance ka nuna kha ka hre tawh lo a maw. Chung vel chu ni chhut thiam mai ang chuan General-ah hian CEC hi kum li vel ka chelh tawh, kum li, kum riat vel bawr chu ka chelh tel tawh bawk a. Chuan tunah hian General Headquarters-ah hian Public Relations Secretary-in ka awm leh tawh a. Chu chu a nia, engtik nge ni ang aw, ṭhangkhat lian, kum 20 something vel chu ni ka ring tawh. Chung chu a nih. A nih leh, i lo inhmang dan hai le maw, i lo hmalak dan hai reng reng hril nuom i nei nei hril la chun interview-na ang ti ngei ti suk tawp ei ta maw. Aw. Chun cover ei nei sin. Hmar, Mizorama piang seilen tan hi chuan Hmar ṭawng hi harsa khawp mai a maw. A chhan chu kan pian kan seilenna, ka pian ka seilenna Aizawl a nia. Hmar ṭawng awm tih pawh kan hre lo, Hmar kan ni tih pawh kan inhre lo. Maw? I ti tawp ang a ni nang tawp tawpin maw? Mahse, hian hun a lo kal zel a, ka pan Hmar kan nih thu kha min hrilh a, Hmar awmin kan awm ve tawp mai a. HSA piang tih pawh kan hre lo. Amaherawhchu, heti hian Thingdawl tlanga te kan han tlak thlak tawh takah chuan, keimahni kan hnam bik a hi, ti mai ang. Buaina neuh neuh, NC Hills buaina te maw, tiang leh neuh neuh te a lo awm chhoh takah khan, enge inthliarna ti tiang boruak, ka ṭawng lo khaw lo sel a tu mahin, a lo awm chhoh takah khan heta kan khaw lam Thingdawla te khan raltlan te maw, an rawn tlan chho ve ta, an lo awm chho ve ta a, khangah khan kawng tam takah hianin enge in enhranna boruak ti ti te, YMA Kolasib-ah te pawh boruak tam tak ka hria a ni. Kha kha ka ngaihtuah a, Pathian thu kan awi a nih chuan hnam hi kan ngai pawimawh tur ni tih hi a hma a Bible a ka lo hriat chian tawh a nih avangin, hnama ka chen loh chuan Pathian thu hi ka awi thei dawn lo a ni tih hian ka rilruin rawn awm a nih chu. Chutiang deuh chuan Hnam hi Lalpan a siamna chhan chu awmze nei loin a siam lovang ka ti ni chu maw. Chuan khatianga harsatna problem neuh neuh hnam ni YMA lama te Kolasib-ah khan sawi tawp mai ang. Kha khan nawm takah chuan, ngawi teh u, hetiang a nih chuan tiin ka ngaihven chho a nih chu. Chuan HSA an tih hi Saiphai an a ri hi ka hre tawh a ni. Chuan tiang khan engemaw ti tiin kan han contact chho a, kan ṭhianpa Mister a nen han kan sawi a ni hian lo hre em em a, ani hi chu lo tlangnel em em a, tiang khan hma kan la chho ve chu a ni mai a. Enge chief taka hma kan lak ang chho chu maw. Tiang khan harsatna tam tak kan tawk a, Hmar, Hmar, Hmar tih te maw. Tunah hi chuan awm tawh chuang lo. Mahse, enge a ṭan tira nge ka tuina em em mi zawhna ah chuan Hmar ka nia, i tih te, entir nan, nangni Hmar ho maw tih te. Enge i sawhthing thil, khawchhung thil a bo leh nang Hmar ho tih kha ni vek a. Hmar ho in an ru tih hi a ni ṭhin a nih chu, ti tawp mai ang. Ka rilru na lutuk a tah chuan ka ngheh zualna ka ti. Tah chuan ka ngheh zualna tak chu thil bo lek leh Hmar ho an ti satliah a. Vawi khat kha Hmar ho an tih kha ka kham lutuk khan ka motor khalh lai kha ka ding a. Enge Hmar ho in ka sawhthing an rui te ang haw vek rawh se, Hmar ho, Hmar ho i ti i ang a. Nang hian i thil hi ka ru lo tih hi hre rawh aw ka ti a. Maw? I ru ka ti hleinem, i ti lawm Hmar alawm ka nih. Hmar ho i ti chuan Hmar ka ni tih hi hre rawh. Ka ti a, khang lai phei kha chuanin Pathian thu khan chu ti takin kan la chiang lo a, kan ring lo ve maw. Nang hian ka neih zat ve pawh i nei lo tih khawp khan hnam ṭan vang khan ka ṭawng chhuak nghe nghe nih chu. Tiang chuan thinrim lutuk hi ka rilru na lutuk a. Hmar ho ti suh, Hmar ho ni i thil ka ru nih chuan rawn sawi rawh ka ti nih chu. Dang ka ti lo chu Hmar ho te, Hmar i ni ka ni hi hre em, enge ka ruk sawi rawh ka ti. Thinrimin kan inbei a nih chu maw. Mahse, ngaihdam an rawn dil a. Khata ṭang khan hnam hi ka tui tawp a ni mai. Hmar hi ka ṭan tuk a ni mai. Ṭawng thiam lo mai la. Nachina i sawi ang deuh khan Mizo ṭawng thiam lo, Hmar ṭawng thiam lo mahse la te. Ti tina chuan ka thiam lutuk tho. Maw ka zir a ni. Maw. An dik, an dik. HSA chuan, HSA hianin, HSA Hmar Student Association ni mahse la. Ngatinge member kan ni theihna hi. Maw. Puitling pawh, naupang pawh, engkim, maw, zirlai vek kan nihna, inchuk tur, zir tur kan nei theuh. Chu chu HSA thil tum leh a dinna chhan pakhat pawh a ni ang deuh khan, zir tur tam tak hi kan nei a. Chutah chuanin hnam hmangaih pawh kei pawn ka zir a ngai a ni, ka ti ve thlawt a ni chu maw. Tiang khan hnam tan ke ka pen thei a ni. Tling lo te mah ni ila ti khan, HSA ka tui chho ta em em mai ni, vawiin ni thleng hin ka tui a ni tawp mai. A nih, an dik, thil hi indon ding che hi tam tak ka nei a. Hun hi nei inla chu ni khat hin a mi dai ka ring naw a. A san chu kei khawm hin Mizoram tlang ka hung lut phut taka hin Pi Zovi ti hi ka hriet hmasa tak a ni hnam a maw. Chuleiin chun hmaisana inpakna khawm a ni chuong naw. Zuk indon ding che ni lang ni khat khawmin a mi dai nawl thei a. Remchanga interview-na ṭha la siem ei ta. Hnam thil le mani khawsak dan le iengkima rem la ruot ei ta maw, chu hun ding chu ni sien la. Chu chu ni sien la, vawisuna ei program hmang hi pakhat ei hril tam a ni la hril naw am a ni ka hriet naw a maw. I tupa di am a ni tuva a. Aw, chu sawi ang chuan tuna mi Lalrindika hi. A nu hi ka u fanu a nia, chumi fa chu ni chu. A nun a boral san tak avang khan, keimahni hnena awm a ni chu. Ieng pass am ei lawm vawisun hin? Class 10 hi first division a rawn zo ve ni chu. E khai, chu chu lawm, kan lawm lutuk a, Saiphai High School aṭangin. A ni chu, ni chu, lawm a um taluo. Le, a hmasa ei hril ang khan viewer hai le mipui han mi lo hre thiem inla. Hnam thil ei zuk hril kai sa met na san khawm kha. In lo hriet seng ta angin ei Pi Zovi hi hnama ṭhahnem ngai mi em em a nia. Chun hnam chau ni loin mimal khawma an poimaw an ṭul a um a ni chun an hril a hnawl ngai lo khawpa ṭhangpui hlak mi a nih ti kha ei hriet seng a. Chu chu lei chun interview-na hun hi nei inla remchanga le ni khat tawp hnam thil hi hrilpui ding khawm ka nei a, indon ding khawm ka nei a. Ama khawmin hril ding a nei bawk ei ring a. Chu chu ding chun hun awl hun ṭha la siem ei ta hma tieng peia vawisuna dingin hi po khan ni sien la, video dang dang ei la hung cover ding a ni leiin time a sei taluo le viewer hai ta dingin en a harsa thei a, hun ei lo hmang sawt met a ni khawma in mi lo hriet thiemna ei hang ngen ni raw se. Maw Pi? Ni e, ni e, lawm. Ka pawm Damlai ka di hmel ṭha ngai lo veng chin, um lo khuovang te. Famkim bik dinga khuonu nang maw, a khum zo tu che um an ti. Ka pawm lai ka di hmel ṭha ngai lo veng chin, um lo khuovang te. Famkim bik dinga khuonu nang maw, a khum zo tu che um an ti. Zaleng tinin an hril mi han zuk a. I sung zang ei a ni, i hlim tha zo khawm nang ngai suk sul tu. Zaleng tinin an hril mi han zuk a. I sung zang ei a ni, i hlim tha zo khawm nang ngai suk sul tu. Mai i di i tawng em ni? Ka dawm ṭhin kan nunte, ṭhat lai kan bang chuong lo.